sakantikon salgro salaramni koborona da·o koborrangko sulsul parakatgen. New Turani gital MP Saleng Sangma mija salni bako a·songni chubatgipa gadango Congress party-ko dilenggiparangko Delhi songjinmao grongeaha ine koborna uiataniko dakataha. Koborni gitade Saleng Sangma gitalgipa MP-na seokako man·ani ja·man Delhi songjinmao an·tangni bimingko register ka·an baksa a·songo Congress party-ni dal·dalgipa dilgiparang jekai Rahul Gandhini ma·gipa Sonia Gandhi aro India a·songni former Finance Minister P Chidambaram aro unbaksana mingsingako man·gipa former Union Minister Shashi Tharoor iamangko grongeaha ine koborna uiataniko dakataha. South West Garo Hills Ampatini Integrated Farmers Market-ko bilsi 6-na skangan oprake on·ange manderangni nichaksoe dongenggipako Skulba salni bako kamrangko ka·na a·bachengate on·angaha. Ia bajarko kulie on·a Garo Hills Autonomous District Council-ni CEM Albinas Marak aro South West Garo Hills-ni District Horticulture Officer Barsrang Sangma baksana South West Garo Hills-ni Deputy Commissioner nangrime a·bachengate on·angaha. Una agreba GHADC-ni Executive Member aro Boldamgrini MDC Stevi Marak, Daluni MDC Pramod Koch, Betasingni MDC Sanjay Koch, dingtang dingtang officer-rang, GHADC-o kam ka·giparang, songtangni ge·e game cha·giparang, pale sim·e cha·giparang baksa Ampatini bajarni committee-rangba dongpae bakko ra·angtokaha. Ia bajarko a·bachengatna gita project-rangko matchotanio bang·a neng·nikanirangko man·ani a·selo rudatna nangao ga·akaha. Ia gitalgipa bajarko kulie on·anichi songdongenggipa manderangna an·tangtangni ge·gimin bosturangko pala sim·anio jajrenga gri palna gita man·gen ine CEM aganangaha. Unbaksana songtangni ge·e game cha·giparangko bosturangko nambate palanirangko dakna dongkuenggipa biaprangko pararangko ra·e palaniko dake ge·a gamaniko nambatatna gita didianiko on·angjolaha. Ge·a gamanirangko aro chirangko ripinge tange rakkie janggi gnanggiparangko nosto ka·gija daito ra·e sam jakkalaniko komiatna aro samtangtango dongenggiparangko naljoke rakkina MDC Pramod Koch aro District Horticulture-ni Assistant Director Barsrang Sangma aganangaha. Unbaksana bang·a ge·e game cha·anio aro palanirangko dakanio namgipa cholrangko on·an baksana kam ka·e cha·naba cholrangko ra·bagen ine Salbison Sangma aganangaha. Ia Integrated Farmers Market-ko 2013 bilsini May 30 tariko memorandum-ko on·e GHADC-na March 31, 2018-o jako ra·na on·angaha. Ia bajarko adita taridapna nanganirang dongani a·selo rute sengna gita nangaha ineba uiatangaha. Jeon Block A-o kutturi ge 105 donga aro Block B-o ge 51 kutturirang donga. Ia farmers market-ko na·simang ma·sia skangoni inauguration ka·manaha. Aro iako ong·atna gita, be·en pilatna gita an·ching bang·a bilsirangna pending-rangko donangaha. Ong·atna man·jaha. Chongodan May 30-ni 2013-onin MOU-rangko dakangachim. Aro nike March 31, 2018 bilsion handing over, taking over gimikkon dakmanahachim. Indioba adita bilsirangna gap donge iako ong·atna man·jaha. Maini a·sel na·simang ma·sia iako be·en pilatna gita dingtang dingtang neng·nikanirang aro problem-rang ong·aha. Uni gimin iako ong·atna man·jaha. Da·alo na·simang ia Ampatio songdonggipa pilak ma·gipa pagiparang, chadamberang, da·alo na·simangna bilongen kusi ong·biani aro katchabiani ong·a. Maina da·alo na·simang indakgipa, nambegipa building-rangko na·songni Ampati songo man·enga. Batanggimin salni bako Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarmani Meghalaya a·dokni kosako matnange agangipani bidingo mija salni bako VPP party-ni dilgipa Ardent Miller uni kattarangko jegale agananirangko dakatskaha. A·dokni dingtang dingtang biaprangon NPP aro BJP party-ni election-ni somoio chu·sokgijaniara a·doko songdonggipa manderangni torom basie punani a·selsa bang·bata biaprangon NPP aro BJP party cheaniko man·jaha ine Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma aganengon politics-ni bidingo mamung toromni kamrang nangia dongja, ia pilakan manderangni namnikatang party-na punani a·selsa ong·aha ine VPP party-ni president aganchakanirangko dakaskaha. Indake ong·engon VPP-ni president Ardent Miller Meghalaya a·doko songdonggipa manderang an·tangtangni namnikgipa party-na vote on·e cheatani uamango maming gualani dongja, maina uamang chong·motgipa politics-ni niamrangko uiesa an·tangtangni namnikgipa candidate-ko vote on·e cheataha ineba ua aganangkuaha. Well, this is a message that I would like to send to Mr. Himanta Biswa Sarma. Particularly in this election, Meghalaya, Nagaland and Manipur, a particular religion openly went against our government in those states or openly gone against the NDA. And that religion has tremendous followers in those states. Well, this is a message that I would like to send to Mr. Himanta Biswa Sarma, the Chief Minister of Assam, who seems to be a habitual loose talker, that he should mind his own business and should rather look at his own backyard. He has no right whatsoever to interfere into the affairs of the state of Meghalaya as far as the recent concluded parliamentary election is concerned. In a democratic country like India, the people of Meghalaya have the right to choose or elect any person as long as he is the citizen of India and qualified for the candidature. The people of Meghalaya are not so naive not to know about the aims, objectives, agendas and manifestos of political parties that are taking part in this election. And as the citizens of this democratic country, we have the liberty to choose any party we like. I strongly condemn the statement made by Mr. Himanta Biswa Sarma that a particular religion in Meghalaya was the cause for the defeat of the NDA candidate in this parliamentary election. I would also like to tell him that the church in Meghalaya has never ever involved in any electoral politics. However, as a community, we will choose to elect a party or a candidate which believe in the Da·alni koborang ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitela.